one. 'Cause I'm a lonely man. My love for you is strong. Could never do you wrong. Together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man. One in a million. Dreaming of you every night. Zaga. Every time I close my eyes, Come on. Dreaming of you in my life. Zaga. Feeling for you all the time. Sing it. Dreaming of you every night. Zaga. Every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of Tell us something, girlfriend. Of you. Hey! What's up, guys? It's your girl Abby and Capo here. And today we will be doing three different games for you guys. But right now we have two special guests here. What's up, TS Squad? So today we a go mash up Abby and Capo. So we have three different competition. The first one is called Mouse Trap or whatever, we don't know. Mouse Trap Challenge. Special game. I'm gonna show you how it works. And then the next one is second one. The second one a bun eating and the last one a what's in the box. Yeah. So guys, just stay tuned. Make sure you hit the like button, subscribe to T and Shemar, and also if you're new, subscribe to Abby and Capo JA, guys. It's gonna be lit. Yeah. You guys didn't understand, this is like the mouse trap. So what we're gonna do is to crawl, but we're going to be blindfolded. Yes, and that's the end over there. So that's our mouse trap challenge, invented by all four of us. Okay guys, so just stay tuned. As I said, the person have to be blindfolded. So Tia is going, Shemar is going first. So Tia has to lead him from start to finish over there. It's sealed, man. I'm afraid of my neck. Afraid of me. Yeah, boy, anything you have to say? Oh, yeah. What? Hi. Ready? And a mark, set, go! Up, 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 up. Alright, start over. If we go over the line, start over. Okay, guys, so each time the person hand go over the line, they have to start over. Up. Come on, up, up. Turn Okay. up. Turn up. This is fun. No minute going on. No minute going on. Yeah, come. 23 seconds. 23 seconds, guys. Come on. Come on. Come on. Come on, guys. Long stretches. Come, come. Left, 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 left. Come, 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 come. Up again. Left, left, left. Up again. Yeah, come. Yeah. Come down now. Down now. Capo, watch him hand. Come now, come now. Capo, watch him hand. Sorry, sorry. Don't touch it. Don't touch it. Come. Where you at? No, that's it. Don't touch it. Yeah, that's it. Go on down, go on down now. Go on down now. Yeah, go on down. Dog, dog, you don't know dog. 1 minute, 1 minute done. Straight now, straight now. The 1 minute done. Oh, so the 1 minute stop at the corner, guys. So you know, it didn't make it in 1 minute. Yay, I reached Shemar. Yeah. Take 1 minute and 12 seconds. 1 minute and 12. Alright, 1 minute and 12. How was it, Shemar? Rough, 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 rough. Bad, rough. Right, I know. Camera time. Rough. Oh, I'm feeling afraid already. Just nobody for Hey, look Yeah, at me, I tell him can't with me. The timer on. Come on, time we. Timer on. Put on tight, back tight. Ready? Yeah, alright, alright. Yeah. Mark, set, go. Go. I mean, touch Turn left, left. Touch left, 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 left. Yeah. You gotta start over, start over. Go on, straight. Talk to me. Straight. Talk to me. I don't go where you, straight. You not talk to me, man. Yeah, go on now. Straight. Go on, yeah. Straight. Turn left now, turn left. Turn. Yeah, go straight, yeah, turn. Go! Tell him go up, yeah, tell him turn left. Yeah. Him can't see. Straight, straight, straight. How him a go know him left from him right? Go! Straight, straight, keep going, don't get over the thing. Straight, straight. Tell him up or down, don't tell him left or right. Left, left. Alright, this. Alright, alright. Yeah, don't get over the thing, come over to your left. Yeah, go. Alright, come, stop, stop. Stop, come on, look, boy. Come up. Past 1 minute. Turn. Alright. My time faster than female. Wait, no, not yet. Wait, no. What? Turn to your left now, stop. Turn to your left now. No, yeah, stay there, so stay there, so. Ah, stop, stop, wait, no. No, go on, go on, you know. Go on. Go on. No, come here, sir, come here, sir. Come back, come here, sir. Ah. Come stay here, sir. Stop. Whoa. No, you turn, yeah, Mi tell yuh, mi tell him up or down inna 2 minutes, that. Alright, right. 2 minutes. 2 minutes. Yuh see, my time faster. My time. Come straight. Come straight. Him nuh know straight. Yo, we pass that. No, you're done, you're done. You're done. Abby? 2 minutes and 17 seconds. Yeah. 1:23, 2 minutes and 20. How much mi go? No, man, that's the video. Oh. Stopwatch. How much mi go? 1:13. Screenshot this. And yuh go how much? 1:33. My time fast. Okay. Alright, that's one for TS Gang so far. Yeah, I get the extra motive life. Yeah, yeah, listen. Come straight. Turn, turn, turn. Straight, come. Go on, go on now. Hurry up. Oh, yeah, go on. Yeah, we start over one time. Go on, go on. Hey. I want start over, people get. Straight. One more. Yeah, must no, man. Yeah, must something. Yeah, right, right. Come to your right. Yo, go over, look, go. Watch him push her. Right, no, no. Right turn, right turn. Up or down? Up, up. Yeah, no, no. Oh, come back, come back, come back. Turn up, turn round, turn round, turn round, turn right round. U-turn. Hey, hey. She go away. Come back so. Come to me. No, up, up, up. Go in front of you. Go on, go on. Ah, turn now. Turn your body now. Turn. Yeah, man. Go on now. Go on now. Go on now. One more turn. I'll go for it. Turn, turn. One more turn. Hey! That's one more turn. Turn up. Turn. Go on, straight up. Straight. Straight up now. Go back now, ring. Go back now, ring. Come to me. Yeah, turn now. Go straight now. Straight out the head. Remember how it go. Come on, stop. Yeah, I choose she not turn back, you know. I choose to go out there every 1 minute flat. Yeah. So yeah, go on, good time. Alright, guys, let's stay a cheat. Stay a cheat, though. What a time I go to the ring. Mi nuh look up. What a time I go to the ring, people. We never send her back, but it's alright. Alright, that's TS Gang. Alright, come on, represent. Alright. When we start it? You start play? Yeah, yeah. Yeah, fuck. Yeah. Come, oh, I forgot to say that time, Francis. No. Walk. Set, go. Forward, forward, forward. Turn left. Yeah, yeah, yeah. Oh, straight up, straight. Straight, Abby. Come straight, Abby. Listen to the voice. Straight, straight, yeah? Alright, stop. And turn right, slowly. Yeah, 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 yeah. Stop, stop, stop. Turn right again. Slowly. Go on, go on. Right, no! Oh! Look, your eye dem a blink. Stop, stop, stop. She a thief. Come back in the ring now, yeah. But her eye dem. Take your time and turn slowly. Yeah, stop. Go straight now. Go away, yeah. Stop, stop! Turn slowly and turn direct, and direct right now. Right. Watch out. Yeah, go, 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 go. Go, stop, stop, stop. One more right. Yeah. Go on now, straight ahead. Run one. Oi! You run out of the line. Put him back your hand. Put him back your hand. You know what you have to talk about, Baba? I play around a 48. So fast? Yeah. Watch out, where she a go? You know what, a whole heap a time you put your hand on the tape. You a lick with the tape dem. You a lick with the tape dem. Alright guys, so now we're gonna do the bun eating contest. So who first eat the bun win. Win. So girl versus girl and then boy Go, Abby. Versus boy. Alright, can't cheer me on and shit. Okay. So what is that we have? On. On the mark. Get set. And eat. Bomba. No man. I want him. A hog run him. No, no. A hog run him. Tia, come, Tia. A hog run him. Eat, Tia. Eat. Eat. Let's talk in a more action name out now, man. Do you do no? Move, man. Easy pon the left side and more strength pon the right. Come. More strength on the back stretch. Use up the back teeth. Come on. Power it up. More strength pon the back stretch. Abby, pretend a crab. Pretend a crab. Look at crab. Eat, man. Burger. Don't wad up your mouth, you Abby, know. She a beat you. Don't wad up your mouth. Pepper, my throat dry. Don't wad up your mouth. Pepper, my throat dry. Circle, circle. Easy with the laughing. Pretend like you Don't wad up your mouth. You ain't wad up your mouth. You're starving. Go swallow. Act like you're starving, no? You're starving, man. Don't wad up your mouth. Yes, man. Don't wad up your mouth, man. Don't look funny, Abby. Less than on the back stretch. Come, move up. You're a hungry woman in Africa. Move up. Move up, man. Take your hand out of your mouth. Long time, you know. Hurry up and swallow the bun and flick in the next piece now. Jesus Christ, man. Eat di bun, no, man. If a food dem afraid a eat, we can't convince dem fi eat food. Alright, Abby lose. Tia declare di winner. Tia win. Serious. Just clear it out yuh mouth and done. Get off di carpet. Cut. We never cut it though. But you're straight. So guys, now Capo and Shamar is going next. TS Gang versus Abby and Capo JA. Who will win? On your marks. World boss. World boss. Get set. Go! Go, Capo! Come on, Capo! Come on, Capo! Come on, Capo! Capo, come on! Come on. Next bite again, no, next bite, next bite. Next bite. Oh, God, true. Yeah, it hard. Capo, focus now. Church. Focus, Capo. Come, next bite now, next bite. Come on, Capo. Yes, you make sure I deal with it. Yes. Go on, Capo. Last bite. You make sure I deal with it, Capo. Come on. Come on, Capo. Shamar want. Remember, yuh have a big juice deh, so when yuh done fi drink. Come now. Capo, yuh cut off. Go back down. Bumboclaat. Come, eat di rest right now. One piece left. Capo, hold up yuh face to di camera, yuh know? Come on. Pepsi, come on, no stress. Come. Yuh a crave, so nyam di bun, man. Hey, Capo. When time we give up on di yard, nyam dat off fast. Yeah, one left, one left. Shamar want. Capo, Capo, go on up on yuh knees. Come now, come. Chew, chew, yeah. Go on, Capo. Yuh make Shamar beat yuh. Yuh really have a TS Gang come beat up by which one, eh? Come, try harder, try harder. Yeah, come. Come, man. Think bout a big plate of stew peas. Capo, no, man, when yuh deh, yeah, yuh shell this, yuh know. Yeah, last week. Yeah. Come, come. Yeah. Yuh know, yuh know. Come, last piece now. Eat it now, eat it. Capo, yuh can pass him, yuh know. Yuh can pass him that piece there. Capo, yuh can do it. Can't do it. Capo, a baby thing that, yuh know. There's no hope. There's no hope for Capo. Yeah! Jump, take it out. Eat that shit. Yeah! Shit. Come on, yuh really like TS Gang with it. Mama people always eat more. No. Oh, God. Okay, guys, so now it's for the What's in the Box challenge. So, time to go, guys, girls. Eat that. Him a run out. Ah. We can smell it? Yeah. Yeah. Yeah, man, you know, I don't kill him, man. Ah. Smell it. What is this? Watch out. This smell like banana, so. A banana? What is this? I think I go pee right now. Where I put this? I just show it. You win. You win 'cause Tia fling it out a box. I am. What is this? No lizard? Hey, alright. Alright, mi not try it, you know. Alright. No, sir. You look like a teddy bear. Hey, we find a Capo with this. I just want to post the video. Tia touch it, touch it. Ah! Capo already fast. Imagine if you can't see. Tia, look out. My turn. Then Tia lose. Team Abby. Your turn. Abby win that episode. Alright, guys, now it's Capo and Shamar time to guess. Yeah. What's in the box? Go behind the box. Go behind the box. Capo? Yeah. Go behind the box. Come on. Ready? Yeah. One, two, three, go. What's in the box? Shamar, Capo. No, I want that box. Can't tell you. Dog, you know, put in your hand. Yo, this feel a way. Put down your hands, sir. Back to the back of the bank. Whoa! Oh my God. Yeah! Abby. Yo, that wet. I don't play it. Try to come push it up, man. Yeah, like shit. You get it right, you man. Shit. Lord. Why yuh tek care of dem thing dem, my youth? Yuh fi do that, my youth. I'm too. Hey! Bye. What I do? You can't open up. Hey! Ah, it's just a prank, guys. It's a prank! Okay, guys, that's the end of the video. Hope you guys enjoyed it. Make sure you subscribe, leave a comment who won the challenge overall, you know, and remember to subscribe to Tia and Shamar. Straight up. Yeah. Straight away. So, bye, guys.